Alam mo nikit pinuhoboku harolangat montok tiano ongomo kutimpu batos ainsan kutpoy duo amuasan ang mandado tadaw so'y rapo gumbalan ko rikot miolon misowoli ngakakalo ko ithitit momogompit tupus mi ang payay ay ginawa mulong pomogunan ko simba Son kiko mo yung doboros Pologoson puralan mo gumbal Romiton ko koin sanay nung kakal kono mi apay do soy raiso kuno di om koriko timpu tupos titi asananu mulong ay sono di pinu Kisomi dompok di